Cafan. Fuoch chi yng Nghwm Allt Cafan lle mae'r haf yn oedi'n hir? Lle mae sanne gwcw glasaf? Naddo, naddo wir. Welsoch chi mo afon Teifi'n llifo'n araf drwy y cwm? Welsoch chi mo flodau'r eithin ar y llethrau garped trwm? A fi mi'n y Swistir? Naddo, na nac yn yr Eidal chwaith. Ond i fi mewn Nghwm Allt Cafan, ym Mehefin lawer gwaith. Gweler llynnoedd mwyn Cilani yn Iwerddon? Naddo fi. Tra bu'r rhai yn crwydro gwledydd, aros gartref a wnes i. Ewch i'r Swistir ac i'r Eidal, neu Iwerddon ar eich tro. Ewch i'r Alban, y mae yno olygfeydd godidog, sbo. Ond i mi rhowch gwm at Cafan, pan fo'r haf yn glasu'r byd. Yno mae'r olygfa orau, a chewch gadw lleill i gyd. Welsoch chi mo gwm a chafan, lle mae coed ar afon ddofn? Ewch da chi i gwm a chafan. Peidiwch oedi'n gwyn, rhag ofn.